Ayer, después de que te fuiste, me fui a dormir y no pude dormir. Me acosté y escuché el latido de mi corazón. Cada parte latía a su ritmo. Y ahí, recién ahí, entendí lo que es tener el corazón roto. Y has dejado mucho odio en mi verdad. Hay caricias que nada más pueden sanar. Soy tantas como vos quisiste ver. Doctora, ama de casa a la vez. Ay, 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 mi corazón. Que despacito se rompió. Ay, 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 Rubén. Me has partido. Marina, ¿no hacía falta que empieces con tu telenovela? Justo ayer que iba a arreglar esto. Lo voy a arreglar yo. Ya estás grande, ¿qué vas a hacer? Llámalo. ¿O vos te querés quedar sola? Llámalo a Cacho el carnicero, que él sabe cortar la colita de cuadril como se debe. Llámalo. Vos llámalo a Rubén para que arregle los caños. Ay, hermana, Rubén, Cacho, da lo mismo, pero que llame a alguien, por favor. Primero a Rubén. Yo no lo voy a llamar más. Nena, con esa actitud nos van a salir telarañas acá abajo. Llama a alguien y que nos destape un poco, vamos. Marina, Rubén es un buen hombre. Vestite y lo vamos a buscar. Oh. Además tiene grandes cosas para darnos, Rubencito, ¿eh? Bueno, a ver, bandera, vamos, practicando. Bueno. ¿Qué están haciendo? Ya va a salir, hermana, algún día. Y pisoteando este amor, te convertiste en penumbra. Ay, nena, deja de llorar. Estoy llorando. ¡Ay, no! Sentí este olor a macho argentino. A ver, Rubencito, si te acordaste de mí. A ver. ¡Ah, no! Te iba a pedir que te cases con él y que viva en un castillo grande, hermoso, donde no se rompan los caños. Él quiere que seas la madre de sus hijos. Lo que quiere es verte gorda, aburrida y frígida. Callate. A ver, ¿cómo es el tema? Ayer le hiciste un escándalo terrible y hoy se quiere casar. Todas nos queremos casar, todas, ¿eh? Él es tu príncipe azul. Cagué todo. No. No. Sí, cagué todo. No. Si él te ama y vos lo amás, ¿cómo puede terminar mal esto? Quiero verlo. Muy bien, vamos. En los mares y en el cielo. Ay, ya sé cómo hacer todo. El vestido, la fiesta. Vos entré y pediré perdón. Sabemos que estuvimos mal. Lo sabemos, ¿no? Ay, hermana, ojalá tenga ganas de darle a la matraca, Rubencito, de una buena vez por todas. ¡Ay, por Dios! Derecho, papurri.
tranquila. Viene. Amor, no sabía que venías. Bel, déjame lo de hoy acá, en la mesa. Nos vemos. Cuídate. ¿Encontraste el anillo? Era una sorpresa. ¡Descarado! ¿Cómo te atreviste? ¡Vaya, me trataste de loca! ¿Vos te das cuenta de lo que acabo de ver? ¿Te das cuenta de lo que acabo de ver? ¡Canalla! ¡Desalmado! ¡Basta, Marina! Rubén, el matrimonio no es un juego. Requiere valores. Y amor. Y sexo del bueno, Rubéncito. Espera. Quédate, amor. Quédate conmigo. Tenemos proyectos juntos. Chicas, nos tenemos que relajar un poco. Chiquita, hermosa. Me quiero casar con vos. El hombre fiel se hace bien a sí mismo. El hombre fiel se hace bien a sí mismo. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Marina, estas cosas pasan en un matrimonio. Perdónalo. Me dejas sola. Pero si vos me querés, déjame cuidarte. ¡Tarán! El príncipe azul que yo soñé. Dale, acepta, acepta, dale, dale. ¿Por qué no te toco un pelo? Si me las cojo a todas. A la puta, a la reprimida, a todas. A todas menos a mí. ¡No, no! ¡Pará, pará! Vos sos nueva, ¿eh? Pero me gustan las mujeres con carácter. Amigos del boxeo, por Dios y todos los santos, Marina, cálmate. Acá hay un nivel de histeria terrible, mi amor. Bueno, calmémonos un poco, por favor. Es que las cosas se pueden arreglar de otra manera. Si sabes que las amo a todas. Mira, el sábado vamos al zoológico. Y a la noche salimos a bailar. El domingo vamos a misa, por supuesto. Y durante la semana nos hacemos un tiempito para ir al gimnasio. ¿Qué te parece? No conmigo. Si tus ojos me siguen.